Leikashiya Tangkhulnaobing, chi ngarai mamānda. Khanukli rāhānglui jine, nathum ramli ungkha hi kha masāmilu. Atang shepshi tui kahāng chila hāngkahaine, aruiva kha ayarli gyan tālāk eina, leishilāk eina theologian tamda khaleibing nathumli request akha sāuke. Maram machāla lecture atam mashailu. Ai, chilāk eina kahāng maningko kha ina mamayāngaiva church li, ramli ava avāva kha mangui jithei church li kālaga zingkum peida Sunday shivamlāk eina pamda khalei ava avā, o, zingkum peida ot kasāpa chili lecture li atam shichin thei phalungra da ungtui ningkha naishānngai haoda jiva. Uni, laga, kathara tuili thāda hānghai, to the faith, thā hi chang maningko kha, Matthew yakhawuili, walk with the faith and glory to the wisdom of death. Chieina Tangkhul tui eina shitkasang eina zatlu, laga hithālu samphangre da Tangkhul tui eina lāk hānglu dalo. Shepshi tui mazangluila maningla. Yan atam shaikaphālu. Kapai shirshanngai maningna je. Ayarli pamlaga ayarliva gyan khatā thāda deacon ya. Thāda ithumna katongali maningko kathei akha khani deacon, deacon beer mangpaibing. Ya. Ishiva ko chi Xerox deacon da hoi. Thāda katongali kahāng maningakha ramli khaung tharan ma. Hili pamlaga nathum shepshi tui chi ramli mathālāk eina ungtamchitheimilu, hi apam hiliva, tang shepshi tui eina marāngahānmilu, atang ayao chi khi apam li, atam apam. Leikai akha hāngu im leikai no. Atam pamda kazange. Chi leikai chi Chennai atam pam chi quit Tangkhul tui eina mathuihaosi yo. Shepshi tui chila chili ungmituimilu. Chieina arui yaruina, thāda amatak amatakli zanglu jihaoda atam athishurda kayeda khaleine. Yaruina Mister Yarngayungli pāng eina si welcome sākhuilu jise. Tangkhulnao kang, khuwa atamli mapamchālāk lungna. Ngalang chā leira kala chiwui next li, ishi freshers bingli la, kunaka fresh sākhuilaga ngarai sāranu da. Yaruina request sāluida lei, hi mi kharāli ko, Mister Reimachan Thoyee. Yarui pāng eina vāshi phe mi sese Ojā Reimachan. Ana shepshila sāda lei ji okathui songai jawe. Next li ila laa sāra sāre. Check. Laawui title la, Baby. Kapak sāri ngavai, mathingri chingja lungli, nana yaokasho. Sunday thang ngatei, Monday thang ngatei, nawui khamathā. Nali yangngaishona, mingli khangayam hi, kapeng mamaima. Okathui hili, wanyur khamathā kachungkha wangdala. China mayangngaike, iwui vang ngashap haora. Nawui pheikar, oh, sheithuinaowui pheisathai. Nawui ningai, oh, nashi thāda ningshimri. Chingri kahai pamli thanvāda samphangngai. Wuklungwui kathuka khararchan phongshokngai, baby, nawui maiwon. Whoa, yarshobingna mahoya. mi, katharan sāsāni to, iya hon kashan. Sunday thang ahān, Monday thang ahān, khanava chingri hao. Ning mateoalu se nali lungtur nganaora. Okathui hili, nawui ningkachāng i kashap sāmira. Nali theithang eina yāshongwui ning horsanga. Pei, mangacheealu, rānganaimeilu, khi mathāmara. Pei, mangacheealu, rānganaimeilu, khi mathāmara. Nali hekpada, yāshong thingthingna, nawui wonpam honda lei, thāda lei nawui vāngna. Sālākra. Nawui pheikar. Whoa, shaichuinawui phei chaptai. Nawui ningai. Whoa, nashi thāda ningshimri. Chingri kahai pamli thanvāda samphangngai. Oh, wuklungwui kathuka khararchan phongshokngai, baby, nawui maiwong. Oh, yāshobingna mahoya. Shipuraina thekharā chi, oh,